الحمد لله. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد في أول كلامنا. اللهم صل على سيدنا محمد في أوسط كلامنا. اللهم صل على سيدنا محمد في آخر كلامنا. ကျိုးလေးသားတဲ့ ကျေးဇူးရှင် အာလင် သာသနာပညာရှင်များနဲ့ ကြွရောက်လာကြတဲ့ မွတ်စလင်သူတော်စင် အမျိုးသား အမျိုးသမီးပေါင်းတို့ခင်ဗျာ။ ဒီနေ့ကတော့ တရားဟောရမယ့် အစီအစဉ်တော့ မဟုတ်ဘူး။ ခုန ဆရာကြီးလည်း ပြောပြီးသွားပြီ။ အခု ကျွန်တော်တို့က ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ဒီရင်သွေးတွေကို ထိုက်တန်တဲ့ ဂုဏ်ပြုဆုတစ်ခု ချီးမြှင့်မယ်။ သူတို့ရဲ့ အရည်အချင်းနဲ့ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ မပြည့်စုံတဲ့ ဆုချီးမြှင့်မှုပေါ့။ နောက် မိဘတွေရဲ့ အတွင်းထဲမှာ သူတို့နဲ့ပတ်သက်တဲ့ fikir ကို ထည့်ပေးရမှာ။ အဲ့တော့ ကျွန်တော်တို့က ဒီနေ့ အားမဖိတ်ထားဘူး။ ကျောင်းသားနဲ့ သူ့ရဲ့မိဘပဲ။ အဲ့တော့ သူ့ရဲ့မိဘ အများစုက အမျိုးသမီးတွေပဲ လာတယ်။ အမျိုးသားတွေက လယ်ထဲသွားတာ မသိဘူးပေါ့နော်။ ရွာအခြေအနေ ကျွန်တော်လည်း မသိဘူး။ အဲ့တော့ အမျိုးသမီးတွေ လာတယ်ဆိုတော့ အဲ့မှာ တစ်ဝက်က ဗမာလို နားလည်တယ်၊ တစ်ဝက်က ဘင်္ဂါလီပဲ နားလည်တယ်။ အဲ့တော့ နည်းနည်းလေး သူတို့ ကိုယ့် language နဲ့ ကိုယ် ပြောပေးပါဆိုလို့ အခုန mashallah ဘိုင်တို့လည်း ဘင်္ဂါလီ နားလည်မှာပါ။ ဒီမှာ အပြင်လူကတော့ သိပ်မရှိဘူး။ အဲ့တော့ ကျွန်တော်လည်း fikir တစ်ခု ထည့်ပေးတဲ့အနေနဲ့ပဲ သူတို့ကို ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီး ဘာ fikir လုပ်ရမယ်၊ ဒီစကားလေးတွေပဲ ပြောပေးမှာဖြစ်တယ်။ တကယ်တမ်းကတော့ ဒီဂုဏ်ပြုဆုဆိုတာက ကျွန်တော်တို့ဟာတွေက သောင်းဂဏန်းလောက်ပဲရှိတဲ့ ဆုတွေပါ။ ကလေးတွေကို ilim အတွက် ilim တတ်တဲ့အပေါ်မှာ ချီးမြှင့်ရတဲ့ဆုက ဘယ်လောက်ကြီးကျယ်လဲဆိုရင် ကျွန်တော်တို့ဒါ မသိဘူး။ Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu တခင် ဆူရာဘကရာ တစ်ပုဒ်ပဲ ဖတ်တာ။ ဆူရာဘကရာ။ ဆူရာဘကရာဆိုတာက အလစ်လမ်မီမ်ကနေပြီးတော့ sayaqul ပြီးရင် tilka rusul တစ်ဝက် ဆူရာဘကရာ။ အဲ့ဒီ ဆူရာဘကရာ တစ်ပုဒ် ကုရ်အာန်ကို ကောင်းကောင်း ဖတ်တတ်သွားတဲ့အခါမှာ ပျော်ပြီးတော့ ဘယ်လောက် ကိုယ့်ကိုယ်ကို ဂုဏ်ပြုတယ်။ အလ္လာဟ်ကို shukur လုပ်တဲ့အနေနဲ့ ကုရ်အာန် ဖတ်တတ်သွားပြီ၊ ငါပျော်ပြီးတော့ မဒီနာတစ်မြို့လုံးမှာရှိတဲ့ လူတွေကို dawat လုပ်။ အဲ့ဒီ dawat မှာ ကုလားအုတ် ဘယ်လောက်ဖိုး သတ်လဲဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့လို 10 သိန်း 15 သိန်းဖိုး အမဲသားဝယ်ပြီး ကျွေးလိုက်တာ မဟုတ်ဘူး။ ဒါ ကျွန်တော်တို့ကတော့ ကိုယ့်အချိန်အရ ကိုယ်လုပ်တာ၊ ကိုယ့်မှာရှိတဲ့ အင်အားနဲ့။ Hazrat Umar radiyallahu ta'ala တခင်က ဝမ်းသာပြီးတော့ ငါ ကုရ်အာန် ဖတ်တတ်သွားပြီ၊ khatam မဖြစ်သေးဘူးနော်၊ နှစ်ပါရာနဲ့ တစ်ဝက်ပဲ ရှိသေးတယ်။ ဘယ်လောက် ဂုဏ်ပြုလိုက်လဲဆိုလို့ရှိရင် Hazrat Thanvi rahmatullah တခင်က ဒီအကြောင်းကို ရေးတယ်။ ရွှေဒင်္ဂါး 10,000၊ ရွှေဒင်္ဂါး 10,000 ဆိုတော့ အိမ်ရောက်မှ ဂဏန်းပေါင်းစက်နဲ့ ရိုက်ကြည့်ပေါ့။ ရွှေဒင်္ဂါး တစ်ပြားကို 1 ကျပ်သား၊ 1 ကျပ်သား ဒီနေ့ သိန်း 60၊ ဒီနေ့ သိန်း 60 ဆိုရင် 10 ပြားဆို ဘယ်လောက်လာမလဲ။ အပြား 100 ဆို ဘယ်လောက်လာမလဲ။ အပြား 1,000 ဆို ဘယ်လောက်လာမလဲ။ အပြား 10,000 ဆို ဘယ်လောက်လာမလဲ။ သူ့တန်ဖိုး။ ဆိုတော့ ရွှေဒင်္ဂါး 10,000 ကို kharcha လုပ်ပြီးတော့ ဂုဏ်ပြုတဲ့အနေနဲ့ တစ်မြို့လုံးက လူတွေကို ခေါ်ပြီးတော့ ထမင်းကျွေးတယ်။ ငါ ကုရ်အာန် ဖတ်လို့ တတ်သွားပြီ၊ ပျော်ပြီးတော့။ Imam Abu Hanifa rahmatullah တခင် အိမ်က ကလေး အိမ်ရောက်လာတော့ မေးတယ်။ ওটা কি পড়ছস? Ba hoódde, Sura Fatiha fora óiye, Sura Fatiha. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim. Iyé gube. Iyé bade ar kessú no zane. Ebe hoódde noya noya iskul kúille molla idur beci keiye. Accá, fosai. Tui Sura Fatiha fora, dallin amin lodi fori diyé bo. Imam Abu Hanifa rahmatullah alaih en kúci óiye de, zohoror nomaz fori bade thiañr gaththí gól óiye. Añí hoibar motolob de ki, añára molla ókkole thiañ dibálla hoidde no tuáñrare. Uggúa buzíballa kimot hoddúr bili, elómor kimot, dinor elómor kimot hoddúr boro bili. Toh Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaih thiañr gaththí gól óiye aiccé modorasar maze. Toh oi ustadore fut goré de, añáre forade honnúa? Iye folna ustad. Toh folna ustadore iye bo diye. Ustade aijja saiyóre suk multei diye, "Edúkko thiañ, edúkko foicá?" "Rakó na bái, añí tuáñr fore ebo kessú no cíkai," hoóde, "ebo sura Fatiha uggúa foijjé de. Ebo Alhamdulillahi Rabbil Alamin, sura Fatiha uggúa cíkkai de, ar kessú no cíkai ebo. E uggúa cíkanor fore edúkko thiañ añáre dile añí kittám?" "No," hoóde, "tui no buzó. Añár fua hoóde sura Fatiha uggúa fori zane de, tar zindegir lai nomaz cík ói zaibói goi. Zindegir lai nomaz fori zanibo, cúkkurbaror nomaz fori faribo, tarabir nomaz fori faribo, tahajjudor nomaz fori faribo. Begor sura Fatiha ekkena nomaz foribo bái." Hoóde, "Endilla tui uggúa sura cíkai diyé de, tar zindegir lai bála ói zaibói goi. Jannatot zaibálla hoóde rasta kúli zaibói goi." Toh hoóde, "Añí tuáñre edúkkun di de thiañ," hoóde, "bout hom óiye, aró zon foribo tuáñre." Toh hotá buijjó toh? Toh añára didde bái, igín 10,000, 5,000 hoóde igín, tarare uggúa buz dili de fokkolore. Noóile añárattú yíattún aró bicí kúci óon foribó. Aijja añárar maiya ókkol, añárar fua ókkol hondilla elóm cíkké, ki ki foijjé, moloi sáb tuáñrare hoiyé to foilottún. Arekkán gummattú fúni saiyó. Añí ek zagar maze geilám. Óde uá faikanat gola de dua uá ekkán fori dahá na. To buró uá aró háñciyóre ki hoibó hoóde? Añí ki foijjó hoóde? Ei nati hoçé, nati, nati. Ettór Hosen baccaré dháke ni. Hoóde moloi sábe hoóde fori fúnai de to. Añí hoóde nati zane de, añíyo zani. Tuñí ki zano? Hoóde añí forobi. To motolob, hoibar motolob de ki, añárattún bicí zane ki. Añára no fore de ki, tará forar ki, alhamdulillah, Allah taalar toufikor duara. To hétolla buli ei moktobor maze kiyólla dhilon fore de? Ei elómolla kiyólla añárattú edúgga mehénnot goron fore de? Egin bout thiañ hóssa ó bái. Bout thiañ hóssa goríyore egin ei elómolla buli añárattú mehénnot goron fore de. Moloi sábe ehón hoiyé de tuáñra 30 bosór óiye ei rastar maze gorór de egin. To egin bekar no. Eginor motolob de ki, Kuranor maze Allah taala formar de ki, Insánore mare de dui kisím asé. ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق. Ei ayator tofsiror maze lekér de ki, manúicoré Allah taala hoó de ki, tora fuasáre kotol no goris, no mariris. Kiyólla háibar dabar añára háibar taitám no. Yá bout maincé asé to. Age zobanar maze bái, uggúa uggúa góror maze fútkaile fua no zon, fua 10 zon, fua 11 zon, fua 12 zon. Yá fua hozon asé? Ó, duwá hoó de, duwá hoiyé, duwá hoiyé, yá bicí hoó de, hottún hába hábaibo, hottún kiribo, yá fua bout komi giyé. To hé zobanar maze, aiyame jahiliyator maze kafer ókkol, hétara thora de ki añára hába hábai de, añára mani de ki Allah hábaiyé. Forok iyé be. Toi kafer ókkol kire fuasá no lo. Gurare félai dibo, yá fua no faibolla héilla ham ókkol gore, yá hoi bade inore kotol gorile. To Allah taala formar de ki fuasáre hoó de kotol no goris. Tóile tofsiror maze ki lekér de fuasáre maron de zindegi, kotol goron de torika duwá asé. Hotá buijjó to? Uggúa de gola sibi marilo, yá dadi hobaiyére marilo, yá bikká baiyére marilo, iyére de mare de uggúa torika. Ar uggúa fuasáre mare de torika de ki jahil banai raidón. Jahil banai raidón motolob de ki alif be kissú nai. Alif be nai, obino nai, kissú nai. Ei modorasá, ki modorasá ki dibo tore ore redot za. 12 bosór, 13 bosór zagói, bekau zagói, are forota maron foribo. Ar obosta. Toi hoibar motolob de ki añára kimot no buzí de. Ei elómor kimot, kiyólla buli añárattú cíkon fore de. To tofsiror maze lekér de ki fuasáre dinor elóm no dile, Allare sine de elóm no dile, ma bafore sine de elóm no dile, Rosulore sine de elóm no dile, háramottún hálal sine de elóm no dile, ei ma bafe hoó de fuaiyére zinda marile de. Fuaiyére zinda maijjé de héndilla guná óibo. Keyamotor din Allah taala tare gordan sai dóribo. Tui fuare hoilla marile de. Hétta tui hoiba de ki, añí to no mari. Fua to asé, bankor maze zaiyére hamar. To Allah hoó de ki, hétta to Allah no sine, Rosul no sine. Kiyólla tui no cíkor de. Hár kissú añára gorí, tóile añárar zimmadari. To ehón uggúa ayat telawot goijjílam, iyar babate añárattú ki goron foribo, añárattú hondilla fikir goron foribo, añárattú zimma ki asé, e hotá nai to añárare buzái dibar lai. Ni ma boin ókkol asé, ar bái ókkol asé. E hotá uggúa buzí zaile goi bili, óile añárar zimmadari fura óile, iyan bodola duniyar maze faibo. Añí giyé de háli endi góror maze bát háiyére nam no dóile hoit fare. Añí uggúa manúicor babate dóriya hoijjí, folna, folna gom asé na? Tuáñre hoi de ki folna hoó de no hoissé na. Fuasá hoó de ekkana zala. Añí hondilla zala de. Hétolla bili hotá uggúa yad raikko hámica. Córiyotor maze ki hoiyé, ammui hoó de miras, ammui hoó de iye hottá don de. Tui mori baade zegín basibo, hégin fotuwa loiyére bari don de. Iyar hotá miras, ammui. Yá añára zinda tákte, añárattú elóm nai, zinda tákte ansán, oiye tui loile, iye tui loile, iye otore dile, oiye otore dile. Yá duniyar maze zinda tákte dile. Dile de fuattú elóm nai. Yá fuare hoi de ki, e gór iye tollai. Zate e gór iye tollai bili hoiye, fuaye ki ze yá, górore ke thík thák gorí, ma zinde asé no, baf asé, ma asé na nai, ehón murubbi ókkol zinde asé. No moribar age dilo no notija. Toi yá zate fuare hoiye, iye tor bili, fua doro gorí gór-tor banaiyére, en bana banaiye de górore, ar buro ókkol uçí no fare góror uore. Tará zinde asé, tarár gór, tarár zobin. Mogor fuare elóm no de. Ma ki, baf ki, hoó de elóm no de fuasáre. Hotá buijjó to? Yá sógor sámne zate Tar maa bafe fañdá zaga. Iyá tor bili zatta hoi diye, hali aiyóre thána mari undi undi bek baijjai taijjai iyóre zagói, ar iyá tuñí zagói. Bái, uggúa góror saibólla ene dorowan hoilé lage. Tará táke de bidecór maze. Maa uggúare górottu nilé thána mari zailé goi. Boddoa hoóde iye hotá goi ar ekkó. Boddoa hoóde gale hoilé ma boddoa lage de no. Folnare tore Allah marilok, tore Allah zalailok, tore Allah ille horilon. Hílla gale hoilé ma boddoa hoóde no. Boddoa hoóde ki? Boddoa hoóde añí endoille amol uggúa horilli. Añí endoille hotá uggúa hoilli. Añí endoille ham uggúa horilli. E hamoré saiyóre abbá razi nái, añár maa razi nái. Tará zudi sogór faní kini sini foijjé bili hoilé, añí zori zaiyum, hotá iyá rakó. Malaysia no, Amerika zai táile tuñí manúic óito no. Allah taalar azab endoille aibó de. Boddoa hoóde maincór fúañti gale boddoa dile ma lage de no. Boddoa gale don no fore. Endoille ham hodúk añí horilom de ki, añár maar sogór faní aigiyé goi, añár bafottú sogór faní aigiyé goi. Tiyar raikkó bái, mori baade dozokot zaibo de iye bout duror hotá, bout duror óiye. Duniyar maze dozok boni zaibo goi. Toi ei mamela ókkol kintu hoódde, añára fuasáre zegín cíkon asé añára no cíke. Ar zegín bidda don asé egín añára no di. Ar ei biddallá kissú hossá gorón fore, egín añára hossá no gorí. Toi hégínor bodola adi añáratte fadde, dehá zadde. Toi hétolla bili ei ayator maze 20 tofsirer farattún eggúa ayat telawot goijjílam. Iyar motolob tuáñrare buzái dibálla. يا أيها الذين آمنوا. Amanur motolob de ki, ó imanor ókkol, ze maincé naki Allaré mane. Toi ei zagar maze mufassir ókkol lekér de ki, ze maincé Allaré no mane, hotá hotá kafer ókkol asé, mucrik ókkol asé, yohudi ókkol asé, ze maincé Allaré no mane, hétar fuasáre héte elóm dok no dok, Allah hoódde añálla wasta nai. Ítara manúic ók, zanuar ók, ei de añálla wasta nai. يا أيها الذين آمنوا, ze musolman ókkol Allaré mane, ze bonda ókkol Allaré Allah bili mane, ekdin mori baade Allar sámne zon foribó, házir on foribó. Mane, hétarare Allah formar de ki, قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Nizor gaáre nize duzokottún hondhoilla tuñí basao. Basaito laiggó. Endhoilla tuáñr górwalire, górwala ókkolore, fua ókkolore, jahannamottún basao, Allah formar de. Yá hotár hotár añára mori baade duzokot no zaibálla añára ki gorí? Zeddúr fari heddúr añára gorí. Cúkkurbaré mosóit soli ai, fañs okto fori no faillé górot fore, kiyó za, kiyó za mosóit maze aiyére fore. Ó na, na, kiyó za tor amar foicá zomaiyé hójot giyé goi. Kiyó za kiccú goijjé, mosóit bañdar foicá ai diyé, indi modorasa bañdar foicá ai diyé. Kiyólla zedde gin? Añí mori baade kiccú hamot aibálla. Hotá buijjó to? Añí mori baade añálla kiccú hamot aibálla. Añáre Allah taala azabottún basaibálla. Añáre duzokottún Allah basaibálla. Jahannamor maze añí no foribálla. Toi Allah formar de ki, tor gaáre tui zendhoilla basó, endhoilla tor fuasáre, tor bou fuare, ítara yó duzokor maze no foribálla totte basan foribó. Duzokor agunottún basa. Toi duzokor agunottún hondhoilla basaibe bái? E zagar maze mufassir ókkol lekér de ki, Allah taala uggwá mesal diyé. Ki mesal? Agunor mesal diyé. Agunottún basao bili hoiyé Allah. Toi mesal diyé kittú diyé de? Iyar maze tofsir ókkol lekér de ki, alim ókkol lekér de ki, Allah no gorok bái, Allah kiyóre no gorok. Endi uggwá folnar gór uggwá agun lagiyé goi, adikké, adikké agun lagiyé goi. Wayar short óiye ya hono kissú dóronar surottún agun lagiyé goi. Buró ókkol uggwá nai. Maye giyé kétor maze, bafe giyé endi ledor maze. Góror maze fua ókkol asé. 5-6 bojje fua ókkol iskul bon óiye, tará górot boi ták, aiccó, fottí din zaile. Behoicce adikké zette góror maze fua ókkol asé, hé somot maze adikké agun lagiyé goi. Mesal der de, buzíballa. Agun lagiyé goi. Zette agun lagiyé, fua ókkol ya siribiri, hoikke zaibo na, horibo na, kiribo na, fua ókkol sille cúru goijjé. Buró uggwá nai. Toi araille faraille ókkol dekké agun lagiyé, beya aigiyé goi. Toi hotón baade hone hoiyé, tar maa bafe óile edottún aigiyé goi. Añí sadde góror maze agun lagiyé goi, fua ókkol hoçé, fua ókkol bútore. Hé somot kiriba bái? Hé somot maze bafe gór loiyére, agunor bútore gór loiyére fua ókkolore basaibo. Mare ma, añár fua zoli taitó no, añí zolile zoli zaiyum boi. Añár maiya zoli taitó no, añí zoli zaiyum boi. Añí bout zindigi háraf óiye. Ítara gura fua ókkol. Agunottún gór loiyére basaibo. Basaile bái agunottún, agun hoóde iye fua buró no sine. Agun aiccé lagiyé zoli zaibo goi. Toi zette basaiyére ainné fua ókkol ki óiye, kiyó kiyó indi hátor maze zoliyé, cóo théngor maze zoli giyé, cóo indi holor maze sul ókkol zoli giyé, cóo agun lagiyére eçé mukór maze sék lagiyére indi zoli giyé goi, ara mora óriye. Ara mora óriye, ki óibo? Fare, ei, mora dhak, mora dhak. Indi private gari asé, ki asé, dhak. Dhakiyére biya goré mora uore tuli asfatal giyé. Asfatal giyé bafi óile bái, siya မီးလောင်သွားတယ်။ မီးလောင်တဲ့ဒဏ်ရာရ။ Agun maze lagiyé, góror maze agun dóille ókkol ဒဏ်ရာရသွားတယ်။ Tóu dhaktor ki hoibo? Tuáñra bek zano. ကလေးတစ်ယောက်ကို ကလေးတစ်ယောက်ကို 5 သိန်း 5 သိန်းချမယ်။ အနည်းဆုံး အနည်းဆုံး ဆေးဖို့။ Dabair foicá uggúa uggúa falla bili 5 lak tiañ hóssa gorón foribó. Fuagín gom óibolla bili. Tuñí hédugua tiañ hóssa gorí no faille fuagín e agunor daña zegín faiyé, agunor sék zegín faiyé, egín di tara mori zaibói. Tóu dabai beci kimot. Dabai uggúa uggúalla bili 5 lak tiañ hóssa gorón foribó. Hóssa gorí táile fuagínoré basai faijjum. Agun zolé de tállai. Noóile basaibálla torika nái. Tóu añí tuáñrare uggúa sual gorí de ki, hé thaimor maze ma baf ókkol ki hoibo? Asé, asé, kume. Se añára banaiyó, añára fuare basai dilo. 5 lak tiañ ehón diyo mai. Ói no? Tóu iya 5 lak tiañ górot aiyére fus gorédde hottún dibe? Bouware hoódde tor naga uwá ekkán asé na, kúl naga, naga. Naga uwá ekkán asé na, kúl iye besiyére eçé asfatal maze foicá don foribó. Uggúa fuare 5 lak tiañ, tin zonotte añáratte 15 lak tiañ don foribó. Bouwe hoódde hoi, naga zette zette firittare fuare zan basaibálla zoruri. Fua mori zaile hoito no, agunot zoliyére. Tóu naga kúliyére dille. Hotá buijjó to? Tóu bouwor naga nái. Yá ki besibo? 15 lak don foribó. Bafe hoódde ki, añár saikeloré besillóu. Añí mosór maze háñçiyére zaiyum, añí bosór maze háñçiyére zaiyum, saikel besillóu. Tóu saikel besiyére 15 lak tiañ aní zomaiyé. Hotá buijjó to? Cótte 15 lak tiañ besiyére saikel nái. Ki asé góror maze? Goru duwá asé, goru duwá besa de. Besi hoileyó tará zaiyére foicá diyé. Kiyólla fua ókkol agunot zoille de daña di no moribálla, basi zaibálla. Tóu Allah taala formadde ki, "قوا أنفسكم وأهليكم نارا." Zendilla duniyar maze agunot lagi zaile goi, e agun zoliyére tor fua no moribálla, fuare basaibálla, hoddúr hóssa goros, hoddúr hóssa goros. 5 lak tiañ hóssa gorí, foicá no tákile goru besiyére hóssa gorí, bouwor cóna besiyére hóssa gorí, añí sóri de saikeloré besiyére hóssa gorí, kiyólla? Fuare zan basibálla. E duniyar maze agun zoille de iyólla no moribálla. Hotá buijjó to? Tóu Allah formadde, añáráre buzadde, duniyar maze bele uggúa manúic agun zoli mori zaile goi, iyáre cóhidi mot hoó. Ki hoó? Cóhidi mot. Kiyamotor din tallá kessú azab nái. Agun zoli mori giyé de cóhidi mot. Mokor ma bafe ki hoibo? Moli sáb, cóhidi mot óile fisé añár fua ókkol guru guru óiye, ítara morile kene óibo? No moribálla ekkán beká dua goró. Hoó no? Beká iye be hoibo. Tóu Allah formadde ki, duniyar agunottún basaibálla tor fuasálla hodúkku tiañ hóssa goijjós. Edúkku tiañ dozokor agunottún basibálla tui hóssa goijjós né no goros, iyá sualor zuab do. Añárar fua, tuáñrar fua ókkol dozokor agunottún kiyamotor din basibálla añára hodúkku hóssa goijjó. Tóu dozokor agunottún basaibálla hondilla hóssa gorón foribó? Zette fuaye musolman uggúaye Allahre sinibo, Allah, añáre faloiye Allah, añáre hábaiye Allah, añáre doiye Allah, añáre basaiye Allah. Zette Allahre te sini zaibo goi, Allar hókumoré manibo. Zette Allar hókumoré manibo, tolla dozok nái. Moijjé te bisorot zaibo goi, jonnotot zaibo goi. Allahre sinibálla. Tóu hé Allahre sinibo de hoçé? E modorosar maze, e moktabor maze. Molla ókkol taré cíkai dibo de, bái, Allah asé, la ilaha illallah, Allah uggúa be, Allattún kúzibi, Allattún magibi. Hotá buijjó to? Tóu Allah loi taalluk gorí dibo de modorosa aiyé. Tóu iyálla tiañ hodúkku hóssa goijjó? Fualla. Éilla be fuaye Rosuloré sinon foribo. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam uggúa matta fodor hadisor maze hoi de hái tuáñrare, nomazor maze. Uggúa durud córif foijjé sallallahu alaihi wasallam. 10 fara amar ehón fua ókkol fori giyé goi. Kiyólla? Fuare cíkai raikké de. Cíkai raikké de fuaye górot foribo, bek foribo, te mori zaile goi, dozokor maze zaito no. Kiyólla? Ma bafe cíkai giyé. Ma bafe cíkai no zanile fuare hoçé ainné? Fua iskulor maze aní diyé. Molla ókkol cíkai dibálla fuare aní diyé ma bafe. Ar fuare ekkán kessú cíkao, kessú manúic banao. Hotá buijjó to? Tóu héndilla hétolla bili añárattú adiya bábon foribó de ki, modorosa óile mofot hoçé fora, kitabor foicá hoçé no lo, mollar tolob hoçé hom, endilla zaga ókkol tuwai tuwaiyóre añára bidde dile bidde faito no. Añára bidde faito no. Añárattú hámaká bidde lager. Allaré sinibálla bidde, Rosuloré sinibálla bidde, jahannamottún basibálla bidde. Hotá buijjó to? Háram hálaloré sini zebile hénnoile bidde. Maa kiyóre hoó, baf kiyóre hoó, héginor hók ki asé, égin zanibó de hénnoile bidde. Ei bidde gorólla bili añárattú hossá gorón foribó. Alhamdulillah, ehón Nogumor maze óile be, Nogumor maze eilla mofot iskul nái. Hotá buijjó to, mofot iskul nái. Mac kálás óiye, añárar héçe to 30,000, uggúa 30,000. Macór torof 30,000 dil no faille maa bafe aiyé hoón foribó. Añí 30,000 dil no farir, añí endilla gorib manúic, añáttu haz karbar borabor nái, tuáñra hoilla goríba, hé thaimor maze añára kom ki uggúa fáisala goríyere, tala bili añára assidin gorí di. To hoibar motolob de ki bili hoile, mofot elóm no tuaiyó. To zeilla hók añára farattún añára mofot cíki dile yó, alhamdulillah, añára Allaré cúkor gorón foribó bout. Bar bar cúkor gorón foribó. Allah taala añáráre edúgua toufik diyé. To hétolla bili fus gorí, hoibar motolob de ki, uggúa wakiya. Uggúa wakiya de hó céc ói accá óibo. Hotá buijjó to? Ó furana zomanar hotá hoile tuáñra hoó de ki, moulovi sáb, hottún furana fára hotá hoó tuáñra ni, noya hotá hoiyum de, noya hotá. Ekgere noya hotá, e zobanar hotá. Fuasáre mocól banai rakíle, fuasáre dinor bidde no dile, dinor ilim no cíkele, duniyar maze hondilla óibo, tuñí mori bade ki goríba bili, ei wakiya. Wakiya to añárar decór no, iye Pakistanor wakiya. Ei wakiyare sogódi ze deikké, sogé ze deikké boro alim, hé alime ebó zinde asé. Allama Mufti Taki Usmani, damat barakatuhumul aliya, Mufti Taki bili hoiye, ebó asé. Ei moulovi sábe nize sogé deikké de wakiyare leké de kitabor maze. Añára maa baf ókkol ekkán sobok faibálla. Añárattú kirón foribó iye buzibálla. Hotá buijjó to? To moulovi sábe ki wakiya leké bili hoile, ekkana añárar bostir maze óile ekkana lage, sent urabo. To hétolla bili tuáñra ekkana buzibálla, sobok loibálla, añárar fuasailla no hoibálla. Ki wakiya leké bili hoile, Mufti Taki Usmani formadde ki, añí hoó de cúkkurbare óile ziyarot gorí. Tuáñra yó yad rakíyo. Ar háli Idor din be ziyarot gorón de no. Idor din ziyarot gorón fore, endilla cúkkurbare. Indi nomaz foijjé ba ekkana hásana háñçire 10, 15, 20 minit. Zaiyére korosán maze ekkana ziyarot gorí dibálla. Zedúgua musolman asé, biya gore maf goríbálla. To nizor guná yó maf ók. Cúkkurbare zaiyére uggúa sunnot huzuror. To Mufti Taki sábe formadde ki, añí hoó de cúkkurbare korosánor maze ziyarot gorí hoó de añí nili aiccí. Añí nili aiyér hoó de añár motor uore uçíbálla, zette añí dorza kúliyére korosánor mikká sailam, héçe hoó de fua uggúare dekí zuan fua. Yáni 25 bosór ze óibo, 25 bosór ze, 30 bosór ze zuan fua. Zuan fuare dekí ar fuaye kirér bili hoile, beyadobi hotá maf goijjó, undi maa boin ókkol asé. Longi algaiyére, fíyére muto cúru goijjé, kobor uore, aró. Óra gas tole zaiyére mutile bai cók kissú hoijjó na, ta muto nidóijje. Ya etere saá de ki, moulovi sábe deikké de ki sogé, longi algaiyére kobor uore ta muto cúru goijjé, kobor uore. To moulovi sábe gari dorza bon goríle. Hoó de híye thóijje de ki, iye hono musolman fua hoitte no. Hono Hindur fua dua hoibo, indi undittún ola hoó de ze hono kafer muchrikor fua hoibo. Tare hoó de ekkana buzón foribo. Kobor uore muti no fare biliyére. To moulovi sáb indi tiyar óiye. Eta muti tuti baade hátore aste gorí fusi tusi ere kobor uore meçi teçi ere za gorí ere zette nili aiye. Eta moulovi sáb de, "Oi, Hindur fua deikké." Fuaye hoó de ki, "Añí Hindur fua no." "Tuñí kene hoó de añáre Hindur fua bili hoó diyo? To tui ki zat?" "Añí hoó de musolman, añár nam hoó de Kasim." "Accá, tui musolman, tor nam Kasim?" "Iye kobor de no sinós tui? Iye kobor de sinós na? Kobor óile, eille mutit fare na?" Zette eille futte ze fuaye ki hoibo, hoó de, "Ó moulovi sáb, tuñí hoó de háli kobor be eddúr be sinó de. Yar kissú ar beci kissú no sinó. E koboror bútore hoó de hon cúri hoó de iye añí sini, tuñí no sinó." "Ó bái, ói hoó de tor hotá to sóiyi, hon hoó de, iye añár bar kobor hoó de." "Ó tor bar kobor? Accá, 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 accá. To tui to añáttun beci zanos, musolmanor fua hoiyós, ar tor bar kobor de yó sinós, hé? E kobor uore hoó de tui hondilla hoó de, tui eiyóre hoó de tui muti dor de, tottú ekkán haya corom nái, ekkán hoó de Allar Rosulor dhor nái?" Héñtte fua ki zuab diyé bili hoilé, e zuab ókkol añárar fua, tuáñrar fua ókkol no dibálla Allar hañsé dua goijjó. Hotá buijjó na? Kissú cíkaiyóre zaiyó duniyattún. Ene be háli uçíyore bankor no dilaiyó. Bangkok zailé nomaz foron foribó. Ettún kissú cíkaiyóre dile yó héçe. Fuaye ki zuab diyé? Moulovi sáb, añár baf hobo de añí sini. Añár baf mori giyé de hoó de añí eçé nái. Rakón, añárar hotá de hoilé Bangkok maze así. Maye fóun uore fóun. Tor baf tore gone gone yad gorer, eé? Tui tor baf zinde tákte gone gone no aiyós, háli foicá dilos. Ya, tor baf gó mori giyé, uaiyóte lagno fade ekkana aisá na? Aiyóre ekkana ziyarot tiyarot gorí, ere hono kissú fatiya tatiya gorí zagói bo. Maye beci feçer feçer gorer, hoó de añí accílam. Accí hoó de góror maze roiyí, hondin hána hoijjóm bo. Tó ammá hoó de fottí din kuttó, tó baré ziyarot goijjón na, tó baré zaiyóre ziyarot goijjón na, fottí din sini. Añí yó matá hás óiye soli aiyí, ziyarot ki siri añí yó no sini, ziyarotor motolob añí yó no sini, ammá hottún cíkka hone bo, añár hottún butó. Hé, tó baré ziyarot gorí aibó horostan maze. Tó ek din hotá bordac gorí no fari, síde hotá horostan maze accílam. Aiyóre añár baf hoboror sámodi tíyai de hoó de 15 minit óiye, 15 minit óiye, tíyai roi de. Ki zum? Ziyarot hoó de ki? Ki foron fore? Ede babe de alif be hoó de agamata no sini. Sura Fatiha kiyóre hoó, molla ókkol hoói de fúinni, honódin fori to no fori. Hotá buijjó to? Te babe de, moulovi sábe hoói de há de. Añí kiccú no zani, hoó de moulovi sáb. Sura Fatiha no sini, kiccú no sini, are kiccú cíkaiyé de no, tará 10-15 bosór yían keriyar dháli dile za ham gorgói, foroṭa maitti maitti zindigi haçailli hoó de, ki ziyarot hoó de, ki hoó de, añí no sini. Tó hoó de añí indi 15 minit tíyai baade hoó de bók laiggé zaiyum boi. Tó bábi de hoó de ekkana zette bel uçí aiccé, ette gorom lager. Tó añí bábi de, añáttu zeille gorom lager, añár báttu yó gorom laibo bútore. Hotá buijjó to? Tó aijja bútore eçé bútore fecák gorí dóri aiccé. Tó bábi de, añí fecák gorí lom, añár hobor gó ekkana thánda ói zan goi, gorí hoó de añí fecák gorí de, tui dekí giyó goi. La hawla wala quwwata illa billah. Hotá buijjó na bái? Tó añára tuáñra zodi nizor fuasáre kiccú elóm cíkaiyóre no daile, ei dinor elóm ei maktabor maze dile no cíkaile, elle bái boi de horostan zaibo, aiyóre ke ke saile muti zaibo goi deri. Ar kiccú faito no ere. Ei ókkol suk deká wakiya. Alu hosu hotá ókkol no. Tó hétolla biliyóre huzure formar de ki, añára duniyar maze fuasálla kiccú raiyóre zai. Hotá buijjó na? Ki rai zai? Ei ledo, añí ledo beccón no. Añár fua ókkol asé, tará gorí háibo. Hotá buijjó to? Ledoré rai giyé. Ar zone hoó de zagar bíçe no besis, añára zaile goi fua ókkole gorí háibo, fua ókkol hoçé zaibo, zaga bíçe rai giyé goi. Undi ledo rai giyé goi, undi duan rai giyé goi, indi motorhá rai giyé goi, indi saikel rai giyé goi. Tó huzure formar de ki, fuasálla bili uggwá ma bafe ki siz rakón foribo? အကောင်းဆုံး ပေးရမယ့် အမွေ, အကောင်းဆုံး အမွေ. Yáni tattún bála siz ar nái, fuasáre dibálla ki siz dibi? Motor dibi né, zaga zomin dibi né, ledo dibi né, ki di zabi? Tó huzure formar de ki, ó ma baf hoó de beggúnottún beci bála ma baf. Ó ma baf beggúnottún beci bála ma baf. Ze ma baf naki nizor fuzzire, nizor auladore mal, yáni saikel, zobin, ledo, endilla zaga ókkol dibar bodola, híin kiccú rai no za. Duniyar mal kiccú rai no za. Ki di giyé hoilé fuare modorasat dilaiye, zedúk modorasat cíkka cíkaiye, Koran háfis óiye, ya moloi foijje, ya zedúk moktabot dilaiye, sair kelas foijje, nomaz gín sóiyi óiye goi, roza gín raitté, zedúk cíkka giyé. Huzure formar de ki, zegín cíkaiye, ei ma bafor dilla bála ma baf ar nái. Kiyólla? Motor hoó de yé háliye besi háile hálas. Ledo hoó de yé foruwa besi hálibo hálas. Ei zegín elóm cíkai diyé, ei fuaye zette mosót goilló, yára zohoror nomazor maze Allahu Akbar hoilé ze zohoror nomaz foribo. Nomaz foredde tallá bili, tar ballá foredde no. Tar foroz ada ói gele te nomaz foredde. Mogor sóab hone faibo? Ói hoboror maze mori giyé de tar baf. Ziye hoboror maze boriye, ei bafe sóab faibo. Tuáñra fus goríba, nomaz foijje de fua, sóab faibo de hoboror bútore baf, yé hon dóilla hotá? To hotár motolob de ki? Bafe cíkai giyé de, bafe fuaiyóre cíkai giyé, endilla nomaz foron. Bafe cíkai no zanile modorasar maze bafe aní diyé, tui eçé for. Mollar tolob diyé, eçé for tui. To bafe modorasat fosánor duara, e fuaye nomaz cíkke, e fuaye roza rakón cíkke, e fuaye gurá murubbire sine de adob goré de gín cíkke. Hétolla buli e fuaye zindigir maze zeduggúa te amol goríbo, tar amolor sóab tare dibo de yá alok, mohór otometik hone faibo, tar mattún tar bafe faibo. Kiyólla? Fuare manúic banaiyére giyé. Fuare Allaré sine de manúic banaiyére giyé. Toi hétolla buliyére tuáñra bábo bono, zudi añára añárar fuasáre kiccú elóm diyére no zai, añára bidda diyére no zai, húzure ki formaiye? Húzure formadde ki, فأصاب إثما فإنما إثمه على أبيه. Yá Samudi aró hádis lamba asé, dúra añí foittom no. فأصاب إثما فإنما إثمه على أبيه. Tuñí bála gorí nam no rakó fuare, bála gorí bidde elóm no cíko, há, bála gorí uggúa bála hándanor maze neká no goró. Toi fuaye bidde no cíkonor duara guná goríbo. Elóm nái de. Elóm nái, Kuran no sine, hádis no sine, Allaré no sine, Rosuloré no sine, jonnotoré no sine, jahannamoré no sine, haram no sine, halal no sine, maincór hók no sine, burá murubbir hók no sine. Hotá buijjó to? Toi fuaye te zette elóm nái, hétte zeduggúa bura ham goríbo, e bura hamor bodola hone faibo? فأصاب إثما فإنما إثمه على أبيه. Guná goríbo de fuaye guná goríbo, gunár azab háibo de hone? Tabba. Tabbar uore azab gín aibo de. Kiyólla? Bafe cíkai no da, bafe góralla zaga diyé, bafe horí háibolla ledo diyé, bafe cóndor sai bou aní diyé, cónar tin tiyol di, hár kiccú bafe horí diyé, mokó bafe elóm di no da. Hétolla buli fuaye zeduggúa guná goríbo, e gunár bodola bafe dekíbo. Iye húzure formadde. Toi hétolla buli bái, ekdin añáratte moron foribó. Hotá buijjó to no? Añára hámica tábila, añáratte moron foribó. Allaré manoiye moribó, Allaré no mane de maincé moribó. Hotá buijjó to? Toi mori baade duniyar zindigi hotá iye beci bari siri zindigi. Uggúa Allah taala añára tuáñra nosiyot dil ki añára no buzí de hoille hoitam. Añára góror maze uggúa fua óile ki ron fore? Fua no ba, góror maze uggúa fua óile ki ron fore? Mollaré dhaki aníbo, modimoré dhaki aníbo, yá nize zanile azan don fore. Hoó no? Hanor maze azan don fore. Azan di baade uggúa nam tam rakí diba eri. E azanor no asé yá hottá óibo de. Fua háliye mar feçottún nile, taré mollaye azan diye, modime azan diye, yá bafe azan diye. Azan di baade kissú nomás fora no za. E nomás yá hottá foribó de, ó ahéri thaimor maze janazar nomás. Janazar nomásor maze azan no hoó. Hotá buijjó na? Janazar nomásor maze azan nái, ekamot nái. Kiyólla? Fua zettá óiye indi, dain dhákor maze azan, bai dhákor maze ekamot hoó óiye. Toi janazar nomás. Toi hoibar motolob de ki, duniyar zindigi hotá iye hoddúr bañçi bili hoile, ítara zohoror nomásor azan diye 12:30 baze, 1ta baze jomat óiye. Thaim hoddúr asé maze? Hoddúr asé bái? Adá gonthá. Adá gonthá. Toi endilla be añárar ma babottún zettá nilli, hétta azan diya óiye. Ó janazar nomás ól, añárar nomás, ahéri nomás. Toi ei maze zodi thaim hoó de iye adá gonthár fainne be asé de. Beci lamba thaim no bái. Toi hétolla bili hoibar motolob de ki, ekdin añáratte moron foribó, ekdin añáratte zangó foribó, 11 bazi hotá ar lamba hoitom no, fokkolore eçe bocí zon foribó. Toi hoibar motolob de ki, añára tuáñra fikir goríballai, no, endilla maktabor maze añárar fuasá ókkol foóñsaiballai, ar zeggún añárar faraillor fua ókkol no aiyé, hégin ókkolore añára ma baforé buzáiyere eçe aníballai añáratte tockil gorón foribó. Forba nái bái, ei thaimor maze añáratte eçe hono rokomor dóilla thiañ foicá no kúzir. Hoó na na? Ene aní dibo, ene forai dibo. Ar uggúa hotá, eçe háfiz hána kúli raikké. Ei háfiz hánar hotá tuáñra buijjó, ekkana sigan di añára gorí dibo na, sigan uggúa tren salai diya koma, ó sigan thaim, amar lain aiyé ami héçe raikkó, añára lekán de, to añára sigan kanun diye, ó lekán lome agu, héginore añára eçe zaga no di. No? Hotá buijjó, hétolla fua hom óile hom óibo. Añára de ehón 20 zon fua asé, egin di añára kanun dile banai, héndilla torika di soler. Uggúa fua ek fara hótom óile, añára bakular meman alim ókkol aibo, aiyére tarattún húnibo, húni baade etara age sobok dite no fare faisala goribo, yar baade sain gori dile añára age sobok dite. Héndilla uggúa noya kanun di añára salair, incállah, tuáñrar fuasáyo, morcáyo hoi diye tuáñrare, ze ma bafe tar fuziyore háfiz banaibo, háfiz no, alim no hoibo, háfiz banaibo ya alim banaibo, hétarar dorja bout boro. Allah taala nize kiyamotor din hácoror moidanor maze tarare Allah taala uggúa fuarir dóilla bo, tara fukode iye ki fuarir dóilla to Allah fidaibo. Duniyar maze samori. Manúic ókkol fus goribo, wa iye ki ze de? Allah nize tarare, tara fus ómfire, tarare fuari bani de ki ze de? Iye kissú no gore hode duniyar maze tar fuare alim banaiye. Duniyar maze tar fuare háfiz banaiye. Hotá buijjó to? To hétolla bili añárar ma baf ókkolotte zimma asé de ki, añárar fuasáre añáratte Bála gorí elóm don foribó. Biyahottún ahérir maze, homor maze, añáratte maktabor maze fotán foribó. Tó alhamdulillah, ehón moloi sáb hoi giyé de ei rastar maze gora, añára Ulama Islam Tadena Piyañci Miya Fuaijjok, añára Bormar biyahor boro edara tuáñra sino, iyettún gora mulukor maze hoódde háli Molmenor maze hoódde no, hotá iye no, buijjó añáratta. Hoódde ki, ei moloi sáb taráttu ham nai, ei Molmenor maze egin no, gora Bormar maze hoódde Allah dile, Allar rahmote. Tó gora Bormar maze ei ham iyé soler, ei hamor duara bout manúic ókkol dinor bútore aigiyé goi, bout musolman maiyafua ókkol fordar bútore aigiyé goi, bout musolman fua ókkol elómor bútore aigiyé goi. Toi añáratte maiyafua ókkolore beci elóm dibálla zoruri. Hotá uggwá ei mojlisor loi muássab, uore añáratte hon foribó, kiyá hoilé añár fara añáratte hók asé hoibálla. Añí gono gono ain no fari. Eçé hoilé bo, ya maiyafua ókkol to elóm nai de, háya corom de giyé goi. Hoilé háya corom giyé goi. Ki bele eçé biyar maze bout wade na dhulot wade, añí no sini. Zuan zuan maiyafua hoddúr háñçi háñçi rasta goré. Ki bái, egin beháya, corom, egin kafer, Hindu ókkolor rosom. Egin añárar bostir maze hoilé aigiyé goi de. Tó buró murubbi ókkol zodi egin kessú no hoó, añára tó hoiyére zaiyum boi. Farar buró murubbi ókkol zodi eginore no samale, ei maiyafuar baf ókkole tarar fuazzire zodi no samale, ei gunor maze ei bafore dóribo, mareo dóribo. Hotá iye buijjó. Kúci hotá egin nai. Kúci hotá iye gunor maze nai. Kúci hotá iye Allar hókumore mano de, héçe bútore kúci asé de. Guná ham gorí ki kúci bái? Egin kiyólla hoódde, elóm no tákanor duara. Añára moktabor maze no fozai, añára bála buro kessú no cíke. Hétolla buli, gosá no óiyo, añár hotá gín kana doro óileyo, añára nizor ma baf ókkol, nizor ma boin ókkol, nizor hála ókkol, nizor bái ókkol, egin añár hók asé hoibálla, hétolla buli añí tuáñrare zedún zani, Allah toufik diye añí hoi dilam. Incállah, samodi añárar fua ókkol aró zindigi torokki hoibálla buli ere, no, modorasar maze borabor dile bellai, ei hotá gín hoibálla, hoiyére, añára tuáñra biyahore amol hoibálla toufik dok. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.